Tiprasa long live! Long live, long live! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha. Flag tisanai Samuli. Long live! Long live, long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long. Bubagra ki jai! Tipra Motha ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! TWF ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Tiprasa ayuk lokthung! Tiprasa ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Long live, long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! Tini chini tei third formation day, Tipra Mothani naharmung to chini muthu wngkha thangsa tei khairokma tei chubamung tei chini kotor naharmung to Greater Tipraland. O Greater Tipraland chini ideology, bono tini chini third swbai tanglaikha. Tei chini logi tongo chini honorable MLA, chini sub zonal chairman, tei bo tongo chini block ni kormokorta rok. Mono chini uansukmani chwng bwskango khwnani simi chini movement, kotor movement wngnai, chwng teibo kha kuar bai khe tini swmai tanglaikha. Bwskango chwng jotokhon porjonto 16 lokho Tiprasano chwng solution rwi maya sak chwng choba khai thanai, omo chini kok, chini bubagra mo tini hai salono chini party no songchamani NGO party wng thangmani. Boni bagwi belai kheno ang kha tongthogo, tini jotono thangjak khe malaikha. Tei bwskang salo teibo choba wngnai, sudu oro simi ya sara Tripura rajyo tini foundation day palaijak tongo. Boni pore chwng Malancha Nibasa thanai, aro sobse chwng kharanai chini bubagra tini boni je nangkukmani, khub hai ko boni valuable speech khanana bagwi jotono thangnai oroni leaders rok. Tai ang tabukbo jara Tipra Mothani tongwi jara kha beli tongnai borokno ba BJP thanai borok, ang borokno sao, norok phirok phaidi, bwskango salo bubagrani bisingtwi chwng constitutional solution chwng mannai hinwi chwng tabuk puitu tongo, puitu chao, tai bwskango abo wngnai chwng biswas khaio. Boni bagwi karon chwng 25 years CPM ni Manik Sarkar no 25 bosor naikha, Congress 10 bosor, bubagrano 5 bosor logi rimai haikha. Tiprasa rokni o jaga no mane sobse ang nukjago mane Tiprasa rokni dorjo hwnmani sago kwrwi. Hamya Tiprasa rokno hamya ni hinya, dorjo kwrwi. Bubagra tai 2-3 months naisingni. Belai hambai. Bosongni bagwi tamni hwnkhe tini salo 2021 5 tarik February Bubagra Pradyot Kishore Debbarma tini salono bo Tipra Motha Party ni rajniti bai atmoprokash khai ghosona khaio Malaysia ni baso. Obono kitingwi tini bai khe tin bar wngkha Tipra Motha achaimani 3 bosor kakha. Bini sal palaimani. Chwng tini oro Herma Chorilam, ni Chorilam ST Assembly Constituency ni Chorilam block ni wngwi chwng oro Herma Community Hall bwskango chwng tini ni Chorilam Block Committee ni wngwi Tipra Motha Party ni wngwi chwng oro tini oro anushtanik bhabe chwng flag hoisting khaikha, Tipra Motha ni flag hoisting khaikha, oro phai manjak khaikha chini founder neta chini borom gwnang Buddha Debbarma, chini sub zonal chairman Sandeep Debbarma, vice chairman Sachinanda, chini je block ni kormokorta Bimal Debbarma, tei kwbangma netritwo tongo, bwrwirokni TWF ni Samuli Debbarma, Anjali Debbarma, tei kwbangma omorok tongo, tei YTF ni netribindorok tongbaio, Rudra Debbarma, Soron Debbarma, tei kwbangma netribindorok. Oro joto oro village level wngthung, block level wngthung, joto netritwo YTF, TWF, Tipra Motha netritwo khobwi tini chwng jak jomok khe hohom dodom khe palaiwi chwng tini Tipra Motha Party ni achaina sal palai mankha. Chwng o Herma Community Hall o borok belai khatong laijak, tongthok laijak, karon Bubagra ni netritwo o Tipra, Greater Tipraland no naisikbai tabuk himlaimani tabuk bo chwng kha baiya kho, chwng kha kwrak kheno bachalai, akolai borok rok khatong khajak khe tini phunga kiching kiching phaiya, akolai chwng oro himbotok bo khailaikha, himbotok khailaimani bisingo chwng belai kha kuphur khlaiwi chwng himlai malaikha, amo wngkha. Abono chini Bubagrani o Tipra Motha achaima salo chwng obono chwng phunukna nai. Hambai.